inde Natagari, la Sambarina mekalumpang. La melaku tabe'na lako to mangka dipadudungi bunga. Tu to sikambi' te daenan dikua anna sali papan te tondok ta horapai massola nasang. Melaku tabe'na lako kamu mintu' to matuangku sola nasang. Tu nenne' dipeketonai ke denni sanglindo susinna, tu noko massalelang, nisung makambo nasane. Sang to parenge', to makaka sia kita mintu' massola nasang, kukua silele komi kupeketabe, mintu' komi kupessimanni tae' komi kupaselana rinding, kupalekona mananga banua. Bennompa jo tingayomi massola nasang, la poso bunga purung de jomai mintu' anak mampona inde to dao lakkian. La umpatu borongi te jona mesa ada' iamo tu jona massanduk. Pakukua den mani ba'tu kusala dandan jo dandan di burukku dako'. Dena mangaku kumba ko belanna kami tiro raka mai. Ia te aku te pia pa biti pagargangku malolle pa badingku. Na kita morampa batui borongna massola nasang belanna iangku palele pettiroku. Mamemi komi to maluangan bateng sia to la dini mekutana ke dini sanglindo susinna. Dolo jomai to la dipamapatui lalanna te jona kapasandukan, kupalaku lako Bapak Kembar mi te ta papatui lalanna te jona kapasandukan. Ya, ripa, tabe' mi kare gitu, ngapa kowe masalah ya? Ya, ya, ya tau. Tania ya tau, na todong rokok. Ya, pendek waktu, na disambung. Iate natingoina Bapak Ripolan, sandukna keluarga lako Nebira, keluarga Nebira. Ya, lako kamu tomatuangku jomai sia keluarga Nebira, mingge mo ntiroi. Iato rampe dayanna to minting ulu rikkena. Sandukna keluarga inde Bamba sola lo mai Pararra tu tang mekataka, tang mekaboyok inde te keallo umbaliki mengkarang. Yo, iato. Ya, kupatarruki jomai mintu' anak kampona inde to dao lakkian. Iate kutingoe inde 12 la lulian Kalumpang, Pokirit. Mitiro inde dako tole. Ya. Iate torrona daya 13 la torro inde saruan Tagari. Ya. Poko kupellambiran kukua, mangkamo dipapatui lalanna te jona kapasandukan lan. Ke bisai mangka pagi kumande dako tamane massampan. Saba' nyanta tungkana muallo te tu la massanduk. Damo ta mataku tu senga-sengana. Iya. Ko bisa duka ia tasampan mo dolo, tamangka kumande dako to nane massanduk. Bisa duka to. Iya. Kupellambiran lako kamu siulu'ku to mantunu bai. Patondokan ia tu la nalai tu balona, mangka pitantang tu balona jomai mi mane rampo nalai. Saba' ko susimo, taora bila dialai tu sarong ratak mi dio, la ditiro duka komi ia. Saba' ianna pantantama komi nalai tu balona, padio mani dako, na butu masalah jolo boko, na pada dompa nasang komi. Jadi ianna sampan ni to massaroan, padio komi tiri tu saromi mantunu mi pada andekanni. Yo, umbai pada mato kuparampo lako kita sola nasang. Pantampai nawami to tu satu kubilang. Oh, begitu. Nanti kita. Marjing kalumpa, na turubang eh. Tawanan kan makanan lagi. Nakampa lagi.